Club Junta Building Vita Africa. Ndikulandireni kwina kulikonse kumene muli. Tiyendeli monse panonso pa radio lomwe. Muli ndine one DJ Rodine. Muli pati mukuyendera pati. Mr. Malawi, mphunzitsi wa ma DJ. Tifuna tikambe nkhani imenenso yabuka. Nkhani imene ikukambirana Malawi. Ndiye nafeso tiyankhulepo. Nkhani ya ku judiciary. Nkhani ya ku mabwalo azamilandu. Ndimene tikufuna kuti nafenso tiyankhulepo. Anthu ambiri atayankhulapo. Tatiya imfiti silumpha maliro. Langa zina ndilomwero Mr. Malawi, DJ Rodine, mphunzitsi wa ma DJ. 099 15 04 794. Nonse amene mukufuna kuti munyamuke ku Malawi kuno mupite ku South Africa. Kapenanso kutumiza katundu kuchokera ku South Africa kubwera ku Malawi. Nambala ndi imene ndakupasani. Tamuyimbirani phone Janet Minanti. Akuthandizeni ngati mufuna kupita ku South Africa. Ngati mukufuna kuchoka ku South Africa kubwera ku Malawi. Muli ndi katundu wantundu wanji tamuyimbirani ameneyi. Transporter na mandu amene ndi transporter amene amaziwa zapanse. Nambala ina ndi 07 8221 2633. Mukangotero ndiye kuti muyankhula ndi Janet Minanti. Siningakupaseni manyaka mangani katundu wanu. Bwanji mundilole kuti ndikambeza ku judiciary. Kwabuka nkhondo ku judiciary. Kuli nkhondo ku judiciary. Ena anakambapo mbuyo mokuti judiciary ya ku Malawi sili bwino. Kwazaza ziphuphu katangale zinyengo. Akulu aku judiciary amalandira ziphuphu. Ukangokhala kuti ulibe kanthu ndiye kuti ukafera ku ndende. Koma ukangokhala ndi chithumba ndiye kuti iwe utuluka mwa msanga. Kwabuka nkhondo ku judiciary. Wina kulamula kunena kuti uyu chigamulo chake achimva bwinobwino lachiwiri. Wina akubwera kuzanena kuti lero pompano ine ndi maziwa malamulo. Lero pompano amene yatuluke. Kuli nkhondo ku judiciary. Kubwalo kuweruza milandu. Kuli nkhondo kuli chinkulirano. Wina kugamula lero pompano kuti uyu sakuyenera kutuluka malire yake tizamve bwinobwino lachiwiri. Wina akubwera kuzanena kuti ukunama iwe. Ineyo ndikuti lero pompano amene atuluke. Ine ndi amene ndi maziwa malamulo iwe sukuziwa kanthu. Ku judiciary ziphuphu zalowa. Anthu akupasidwa ndalama ku judiciary. Mwakaunti mwalowa ndalama mwakaunti. Mwalowa ndalama phamwamwa. Wina lero pompano ndikugamula kunena kuti uyu sakutuluka. Wina kubwera kuti no koma amene itulero akutuluka. Nkhondo ku judiciary. Kutibulana na amuna oziwa malamulo amene amawerenga mapepala masamba amalamulo okha kukulirana mitima. Wina anakambapo kunena kuti ku judiciary kuli nkhondo. Sini maziwa adi kuti kuli nkhondo. Ndayiona ndi maso anga wa nkhondo. Kenyatta Nyerenda mwana wa mamuna akuti lero pompano amene atuluke.
Mzalendo Banda watuluka mu mphamvu ya Kenyatta. Kenyatta bambo wangu lamula bambo atapasidwa ndalama pamwamwa ndikulowa mu akaunti mwake. Ndiye mafuna ndikambe chonchi sopano kuti ku judiciary timanena ife kuti judiciary yakuno ku Malawi amalawi musazayikhulupirire kundende kuja anthu amene mukuwaonaja alibe wayimirira, alibe amene wapasa ndalama kuti akapereke akapasa anthu amene amaweruza milandu. Ndi chifukwa chache mukuona ndende zathu zikuzaza ndi amphawi okhaokha, koma wonse amene amazitenga kuti wo ndi andalama pano paninganene kuti akutulusidwa ndende. Ukazamona munthu wa makobiri ali kundende ndiye kuti munthu amene sanapereke olowani kwacha kundendeko. Ndiye mafuna ndikambe chonchi sopano chimwano kumapetoku kumapwetoku ndikufuna ndi ugeye mwano ndiyambe sopano chonchi. Ndimafuna ndinene kuti chigawenga chakupha munthu ndikumafuna kuchitulusa kundende. Munthu amene waphwanyiridwa ufulu ngati chiwanda, amene uja alibenso ufulu, zisiru zonse ku judiciary, agalu nonse ku judiciary, inu ndinu zisiru kwa basi. Ndisakuze mukunyengererani. Inu ndi zisiru nonse judiciary yakuno ku Malawi, inu ndi zisiru kwa basi. Ndinu afisi ku judiciary ko, agalu okonda ndalama inu. Zisiru zokonda ndalama inu. Mukufuna muzimanga manyumba, mukufuna muzigula maloji, chifukwa chote andale akukukhutulirani ndalama. Zisiru ku judiciary, inu ndi agalu kwa basi ku judiciary. Nonse amene mukuweruza milandu ku judiciary, nonse amene mumazitenga kuti ndinu akulu ku judiciary, inu ndi zisiru kwa basi. Siningakuuzeni mukunyengerera ngati idali sukulu imene mudaphunzira inu, mapepala amene mudawerenga inu, mapepala mukuwerenga mwa uchisiru. Chifukwa nokha semungadererane. Wina akunena kuti chigamulo chitiperekera chiwiri, wina akuti lero pompano amene atuluke. Inu ndinu agalu kwa basi mukuanamiza Malawi. Inu ndinu zisiru kwa basi ku judiciary mukuanamiza Malawi. Ndatukwana tu judiciary ngati mukufuna mukhoza kundikokera ku bwalo lanu. Inu ndi agalu kwa basi. Ndende zathu pano pa ndende zathu mukungozaza okhawo oti mwina anaba njinga moto, mwina adaba thumba la chimanga, ndiye kumugamula munthu kupezeka ndi thumba la makala mukumulamula kuti akakhale ku ndende zaka 5, komanso simukumpasa bero kuti mwina mwacha thamange mukafunanso kuchaja bero yo mukumuchaja bero yayikulu kwambiri. Agalu inu ndinu zisiru kwa basi ku judiciary, inu ndinu azisiru kwa basi. Anthu amakhapa anthu mulilongwe ndikuzagamula ku khotiko, ndikumagamula kuti anthu amene wasayeneranso kuti amangidwe yayi, ndikuperekaso date kuti malire pa mwakuti amene wasakuyeneranso kuti mwakhuze yayi. Inu ndi zisiru kwa basi, inu ndi agalu kwa basi ku judiciary. Zisiru zokonda ndalama inu, anyani okonda ndalama inu. Chigamulo cheni mmachipotoza zisiru inu. Anthu onena kuti matha kuwerenga masamba, ati mumatha kuwerenga malamulo. Inu ndi agalu kwa basi. Malamulo amene anakupasani ni Mulungu. Malamulo oti mudachita kungokonza nokha amene chifukwa cha kuphunzira. Bwanji inuyo majaji inu simmasatira malamulo 10 amene ali m'Baibulo. Usabe, usachite chigololo, usaphe. Wina amafuna kupha munthu. Lero mukanene kuti chigawenga chimene chituluke kundende. Ino ndi zisiru kwa basi. Chigamulo cheni Amalawi mafuna ndikuuze ni chonchi. Kunena kuti chigamulo cheni azapereka mwini wache kumwamba basi. Mulungu kumwamba ndi amene atazaweruze mulandu wanu ndi wanga. Ameneyo samaona nkhope yaye, saonanso ndalama yaye. Ameneyo ndiye Mulungu. Koma osati zisiru za Satana zobadwa mwa munthuzi muzikazikhulupirira kuti ati judiciary imaweruza milandu. Afisi ngati amene obadwa ndi munthu wamkazi, munthu ochimwa. Zisiru za ku judiciary inu ndi agalu kwa basi. Musamapusisa Malawi yaye. Komanso mafuna ndikuchenjezeni na chipani cha DPP. Musamale kwambiri. Judiciary imene tili nayo pano idayamba kukukomola 2020.
anthu ake tu ndomwe anakukomola 2020 anthu ake ndomwewa awadalandira zithumba 2020 musamale nawo kwa basi agalu amenewo zisiru zimene zimusamale nazo izi zisiru izi no DPP musamale nazo izi ndi agalu tu awa ndi kwaziwa ndi agalu awa mukaiponye ku judiciary ikawapeze ku judiciary akamve munyanane wayankhula wakamba munyanane nkhondo iyambira kuti nkhondo iyambira ku judiciary tinayamba ndi anyamata azikwanje ndikuuzidwa kuti anyamata amene wamusakhuze ndipo musamangenso amene wawasakuyeneranso kukhuzidwa ndi kumangidwa ufulu umene akaphwanyira anthu napita m'parliament nakaphwesa matayala anali ndi ufulu okaphwesa matayala anali ndi ufulu okhapa ma civil servants anali ndi ufulu ophwanya magalimoto adali ndi ufulu oyenda mulilongwe nkumalepheresa mademo musakakhuzenso musakawamange agalu aku judiciary ndi zimene akupanga lerolo zisiru za ku judiciary ndi zimene zikupanga lerolo zinayamba mu 2020 tinene chilungamo judiciary yathu imakhala nthawi zonse kumbali ya MCP judiciary yathu imakhala kumbali ya MCP ndiye ndifuna ndikuuzeni ku judiciary ko kuti ndinu zisiru ndinu agalu ngati mukufuna mundisumire tikumane kuti zatheka bwanji wina nkunena kuti uyu sakutuluka malire la chiwiri wina kunena kuti ine ndimaziwa kuwerenga mapepala ine ndikatakwe uyuyu akuyenera lero pompano atuluke agalu inu ku judiciary musapezerera Malawi zisiru ku judiciary musapezerera Malawi anthu okukhotesa chilungamo ongofuna mu account mwanu muzizazane makobiri mukukhotesa chilungamo anyano nyenga zisiru zimene mukukhotesa zilungamo inu ndi agalu kwa basi ine ni munyanane road ine bwanji tisiyane pamene pamunali ndi katuntu ine sinema opatu ya ine sinema opa ndipo sinamangidwepo mwina apapa ndatukwana ine judiciary mwina ndikhoza kukalowa mwina ndikhoza kukamangidwa koma ndatukwana pa chilungamo chifukwa chigamulo simungapereke anthu awiri nthawi imodzi chigamulo chofanana wina ukanena kuti iyayi uyu akhalemo muno wina akubwera kuzanena kuti iyayi kusonyeza kuti amene adagamula kunena kuti uyu akhalemo muno amene yosaziwa mapepala inu ndi amene mukuziwa mapepala ena inu ndi zisiru kwa basi ndiye musamapusisa Malawi kwa bwino judiciary timwazepo tisankhe judiciary ina kuli anyamata ena adaziwa malamulo mwina mukutengera malamulo achikale poti ndinu azigogo mukuoneka nkhope zosemazo nkhope zokhwimira judiciaryzo zisiru inu anthu osamba mankhwala agalu osamba nyanga inu nkumanena kuti ndinu ma judiciary nkumanena kuti ndinu anthu oziwa ku malamulo a mpiyanu bwanji mundalole kuti tisiyane pamenepa mukafuna kutumiza katundu kuchokera ku Malawi kupita ndati ku South Africa tamuimbirani phone Minanti mukafuna kubwera kuno ku Malawi kuno muimbireni Minanti asatenga katundu wanu bwanji tisiyane pamenepa DJ Road ine munyanane akatundu anamandwa inetu ndilipo mukamfuse chakwera anagoma nane ineyo